Pernah nggak lo batuk 2 minggu tapi lo bilang cuma masuk angin? Tolol. Itu bisa TBC anjing. Penyakit nular yang ngancurin paru lo pelan-pelan. Bakterinya nyebar dari orang batuk. Dan lo ngirup udaranya kayak nggak peduli hidup lo, goblok. Tandanya jelas. Batuk nggak sembuh, berat badan turun, malam keringetan, nafas lo udah kayak nyawa tinggal setengah. Masih cuek. Siap-siap paru lo busuk. Dan lo nularin semua orang di rumah lo, anjing. TBC bisa sembuh asal lo gak males minum obat tiap hari. Cuma masalahnya, lo beneran mau sembuh atau lo emang seneng hidup kayak orang sekarat, goblok? Masih mau ngeles, itu cuma batuk biasa. Ya udah, buktiin aja lo lebih kuat dari bakteri TBC. Kita lihat siapa yang kalah duluan, lo atau paru lo sendiri, goblok.